Şimdi Sabri Usta, ikinci kattayız. Evet. Şöminenin üstündeki odadayız. Evet. Burada ne işlem yapıyoruz? Buradan üst kattaki odanın ısınması için boruda bir boğma yapacağız. Evet. Bu boğmadan dolayı mesafe uzun olduğu için borunun tüm sıcaklığını bu odaya alacağız. Evet. Bu Böylelikle bu odaya da enerji sarfiyatı olmadan ısıtmış olacağız. evet. Bu aşağıda açtığımız kare delik ne işe yarıyor? Bu odanın atmosferindeki soğuk havayı altta olduğu için üstten gelen sıcak hava buradan gidiyor soğuk hava olarak Evet. dönüşüm sağlıyor. Evet. Oda Bir ısı. sirkülasyon sağlıyor. Aynen. Peki bu kare deliğin üstünde kalan dikdörtgen bacaya doğru devam eden kısmı ısı odası şeklinde yine bir yalıtımla kaplayacağız Aynen. herhalde. Yalıtımlarımız var burada bizim. Evet. Bu şekilde taş Malzememiz yalıtımlar. taş yünü mü? Taş yünü, Evet. ithal yapımı, koku yapmaz. Tamam. O zaman orayı da birazdan göreceğiz Tamam. kaplarken. Evet. Tamam. Evet Sabri Usta, kenar profillerini çaktık. Şimdi sırada ne var? Sırada taş yünlerimizi yerleştirmek var. Evet. Şu aralarına düşmeyecek şekilde kıstalıyoruz. Evet. Ve bu şekilde sağlamlamış oluyoruz izolasyonlarımızı. Isı odası dediğimiz kısım burası oldu Evet. herhalde. Şuraya kadar yapacağız. Şuraya kadar olacak. Evet. Buradan sonrası artık kaçacak, ısı kaçacak yani. Evet. Ama buraya kadar olan bütün ısıyı bu odanın içinde hapsetmiş olacağız. Evet. Bu kare şeyin platformu komple dört bir tarafı bu Evet. taş yünüyle kaplı olacak. Evet. Bu delik olacak, ortası delik olacak. Alüminyum bir levhamız var. Evet. Şurada. Bu alüminyum levhanın ortası delik oluyor. Evet. Aradan boru geçiyor. Paslanmaz 20 santimlik borumuz var. Evet. Çapı 20 santim olan. Kenarları seramik tülüyle kaplıyoruz. Evet. Çünkü bu ısıya en dayanıklı malzemedir seramik tülü. Bu şekilde hapsetmiş oluyoruz ısıyı. Isıyı odanın içine almış oluyoruz. Evet. Tamam. O zaman başlayalım ısı odamızı yapmaya. Evet, ne yapıyoruz usta şimdi? Sosunu hazırlıyoruz. Şöminenin en önemli yan damarı bu. Nedir o? Isı odası. Evet, şu arkadaki parlak olan yüzey ne? Arkadaki parlak yüzeyimiz Evet. bizim oleo dediğimiz o ısıyı yansıtıyor. Isıyı yansıtıyor. Evet. Komple düşüreceğiz değil mi orayı şimdi? Tabii komple düşür yukarıda menfez yeri bırakıp havalandırmayı zaten ısınmayı o şekilde yapıyoruz. Evet. Şurayı da çekelim. Soğuk hava oradan alacak. Bu soğuk havayı almazsa içeriye sıcak havayı vermez. Evet. Çekiyor yani oradan şey gibi değil mi? Şömine Evet. gibi. Havanın oda içerisindeki sirkülasyonu sağlıyor bu delik.
Alttan gelen ısıyı üstte sıcak olarak veriyor. Soğuk olarak. Menfez yerimiz zaten. Arkadaşın söylediği gibi oksijen girişinin olduğu bölüm. Şöminemizin can damarları. Tamam abi siz koyabilirsiniz. Al. Yani tamam gerek yok abi. Tamam abi siz şey yapabilirsiniz. Tamam. Şimdi ne oldu? Şimdi tamam bunu devam edeceğiz. Yani üzerine devam edeceğiz. Tamam. Yanları
Ne yapıyoruz usta şimdi? Bir Şimdi anlat bakalım. menfez montaj yapıyoruz. Hangi kısım burası? Burası sıcak havanın çıkış noktası. Ha. Parmağın sol tarafında var. Yalnız sıcak hava, eğer bir soğuk hava girişimiz yoksa sıcak hava alamayız. Evet. Şu yanda da soğuk hava girişimiz var. Yine olay burada bitiyor. Evet. Yine burada Menfez çevirdik. bu soğuk hava girişi verilmezsek yukarıdan sıcak hava alamayız. Evet. Mangal yapmak gibi bir şey yani. Aynen. Mangallı bir şey içerisinde şey de yapabiliyorsunuz. Nasıl? Göğüs de yapabiliyorsunuz. Gerçekten doğru. Burada mı? Tabii tabii göğüs de Şöminede. yapabiliyorsunuz. Yemek pişirebiliyorsunuz tabii. Aa. Yeni bir bilgi daha. Yani normalde yerini ayarladıktan sonra mesela tavuk da pişirebiliyorsunuz. Normal tavuk da pişirebiliyorsunuz. Şimdi- Göğüs de yapabiliyorsunuz. Test edeceğiz mi peki şömine? Göğüsümüz olmadığı için yapamıyoruz bunları değil mi?
Fırın sistemi işte. Aynen fırının sistemi. Kemiği getiriyorum. Tabii. Tamam. Bunları da takalım. Evet. Menfezimiz de tamam. Evet Sabri Usta, şimdi sırada ne var? Şimdi çerçeve halinde hazırlamış olduğumuz atölyede taşlarımızın montaj sırasına geldik. Alt kaydeleri koyduk. Bazaya koyduk. Altta hazne altı taşını koyduk. Şimdi yan taşlarını koyacağız. Yan taşlarından sonra da üst taşını koyacağız. Ve bu şekilde şöminemizi bitirmiş olacağız. Evet, kolay gelsin. Sağ olun. Hakemin.
Filtre de getir. Filtre de getir.
test yakımı için son hazırlıkları yapıyoruz. Şöminemizin parçalarını yerleştiriyoruz. Döküm malzememizi yakma aşamasına geldik. Üstündeki etiketleri çıkartıyoruz. Bu balli izleri var. Onları ıslak bezle siliyoruz. Eğer bunları silmezsek çok yüksek ısıdan dolayı cama yapışıyor ve bundan sonra çıkmamış oluyor. Şöminemiz artık hazır. Oksijen girişini açıyoruz. Bu şekilde full açık olacak. İlk odun kırık parçası hazırlamıştım. Bunları koyuyoruz. Büyük odunlara başlıyoruz. Biraz daha büyük tahta parçalarına başlıyoruz. Kapağı hafif açık bırakıyoruz. Bu da içeriye yüksek oksijen girmesini sağlayacak ve daha hızlı yanmasını sağlayacak. Tam yandıktan sonra kapağı kapatacağız. Evet. Yukarıdan çıkan dumanı da anlatsana. Yükseldi. Baksana yüksek çekiyor. Onu da gösterelim.
sorma. Kanka ne istiyorsan al orada teker takayım. Senin sigaramız var. Biliyorsun 3 tatlı gram kaldı. Ben sana sordum sigara durumumuz nasıl? Sormana gerek yok. Bu ona kadar Bir daha otursana abi. Bir daha otursana. Oraya. Ben sana sorayım. Orada sen seçim yanında. Bitsin. Nasıl her şey yolunda mı falan diye. Sen hatta o çekişi falan göster. Çekiyor mu şu an? Yüksek çekiyor. Evet Sabri Usta, nasıl şöminemiz, her şey yolunda mı? Şöminimiz gayet güzel. Yanması falan her şey güzel. Yani bacanın mesafesi uzun olduğu için baca mesafesi çekimi de yüksek ona göre. Şu an yüksek hava veriyoruz şu an. Açıyorum ben burayı açtığımda çok yüksek değil çünkü borulardaki yağların falan yanması için bir seferde temizlensin diye. Evet. Bundan sonraki yakımlarda bu duman gelmeyecek. Şu an dumanı da bir görelim. Evet, inşaat halindeyken şu an yakmak en güzeli. Şu an açık, şu an elim gidiyor araya. Evet. Bu hareketi bir daha yapsana. Ben bir yukarı kontrol edeyim. Thank you.